Az bilinen ama bir o kadar da ilginç işletim sistemi ReactOS'u inceliyoruz. 1997 yılında bir grup geliştirici Windows'un hem görsel hem de mimari açıdan birebir kopyasını yazmak için bir proje başlatıyor. Projenin ismi FreeWin 95. Bu proje daha sonradan ReactOS ismini alıyor ve ilk sürümü 2000'li yılların başlarında yayınlanıyor. Genel yanılgının aksine ReactOS aslında bir Linux dağıtımı değil. Windows NT mimarisi örnek alınarak sıfırdan kodlanmış bir işletim sistemi. Windows NT aslında Windows'un bir sürümünün isminin olmasının yanı sıra Windows'un çekirdeğinin ve mimarisinin de ismi ve her Windows sürümünün bir aslında NT mimarisi, bir NT çekirdeğinin de sürümü var. Örneğin ReactOS Windows Server 2003'ün NT 5.2 çekirdeğinin seviyesinde uyumluluk açısından. Ancak geçtiğimiz günlerde yapılan bir duyuruyla Windows NT 6.0 yani Windows Vista çekirdeğine doğru bir çalışma yapıldığını ve 2026 içinde NT 6.0 uyumluluğunun gelebileceğini duyurdular. Kurulum için ReactOS'un sitesinden bu imajlarını indirip sanal makinenize veya gerçek bir bilgisayara kurabilirsiniz. Büyük ihtimalle fark etmişsinizdir ancak biz aslında videonun başından beri ReactOS'un da içindeyiz. Kurulum sonrasında sizi seçtiğiniz temaya göre yaklaşık olarak böyle bir ekran karşılıyor. Ekranın sağ alt köşesinde az önce bahsettiğim Windows NT uyumluluğunun numarası yazıyor NT 5.2 şeklinde. İncelemeye nereden başlayalım? Bence sağ tuş yapıp bir özellikler diyelim bakalım. Mesela arka planda duvar kağıdını ayarlayabiliyorsunuz. Uygula dediğimizde şu şekilde duvar kağıdını değiştirebiliyoruz. Ekran koruyucu, görünüm. Bu görünüm bölümünde ReactOS'un temalarını, dahili temalarını seçebiliyoruz. Mesela bu Lotus temasıymış. Şöyle bir start menüsüne bakalım. Ondan sonra Lunar temasına bakalım. Görev çubuğu renk değiştiriyor ve bazı renklendirmeler değişiyor. Mizu temasına bakalım. Bu biraz daha böyle Windows XP'ye yakın bir tema gibi gördüm. Ve Modern diye bir tema var. Bu da yine Windows XP'nin renklerine sahip güzel bir tema. Dahili temaların yanı sıra az sonra göstereceğim uygulama yöneticisinden de custom temalar indirebiliyoruz. Ben tekrardan klasik temaya geçiriyorum ve bu ekranı bir kapatalım. Bilgisayarımda bakalım neler varmış. Disklerimiz var. Windows'tan biraz daha farklı olarak buraya sistem kayıt dosyasının da bağlantısını eklemişler. Şu şekilde register editörü bilgisayarım içinden görüntüleyebiliyorsunuz. Başlattan ayarlardan bir denetim masasına bakalım. Şu ekranlara bakalım benzerliklerine. Birebir aynı Windows'un o dönemki sürümlerinin ekranlarıyla birebir aynı olarak görüyorum ben. Belki çok ufak benim fark edemediğim farklar vardır. Bölgesel seçenekler. Buradaki ekranlarda farklı olarak ben bir OpenGL yapılandırıcısı görüyorum. Buradaki ayarları ben olduğu gibi bırakıyorum ama böyle bir OpenGL yapılandırması seçeneği de mevcut. Yine gözüme çarpanlardan sistem bölümüne bakalım. Burada güzel bir şekilde logoyu gösteriyorlar. Yine bu bildiğimiz, alışık olduğumuz bir ekran. Bilgisayar adı, donanım, gelişmiş. Donanım bölümünde bir aygıt yöneticisine bakalım. Bu da Windows ile tamamen birebir şekilde tasarlanmış bir ekran. ReactOS'un içinde gelen bir uygulama yöneticisi var arkadaşlar. Bu uygulama yöneticisi Linux'ün biraz paket yöneticisi mantığına benzer şekilde çalışıyor. Bir repository'si var. Burada uygulama kategorileri var. Uygulamaları seçip indirip kurabiliyorsunuz veya yüklü olan uygulamaları güncelleştirebiliyorsunuz veya kaldırabiliyorsunuz. Yani tüm uygulamaları aynı Linux'teki gibi tek bir noktadan paket yöneticisi mantığıyla yönetebiliyorsunuz. Kurulabilir uygulamalardan şöyle bir bakalım neler varmış. Çeşitli kategorilere ayırmışlar. Sürücüler var benim gözüme çarpanlardan. Geliştirme araçları var. Arduino IDE, FreeBasic, CodeBlocks, Python. Oldukça geniş bir geliştirme araçları kategorisi var aslında. Ofis var. Mesela buradan bir LibreOffice'i kurmayı deneyelim şöyle. Bunu seçip kur dediğimizde LibreOffice'in kurulum dosyasını şu anda indiriyor. Ve indirme bittikten sonra da kurulum dosyasını otomatik olarak çalıştırıyor. Next diyelim, typical diyelim, install diyelim ve kurulum tamamlandı.
Bakalım başlat menüsünden programlardan LibreOffice 5.4 buraya gelmiş. Ses bölümüne bakalım. Müzik çalma uygulamaları var. Winamp bizim klasik değişmez müzik çalarımızı kurmak istedim ama paket indirilemiyor hatası verdi. Büyük ihtimalle indirmeye çalıştığı yerdeki sunucuda bir sıkıntı var. Başka müzik çalarlara bakalım. Ubar 2000'i mesela deneyelim. Bunu indirdi ve kurulumunu başlattı. Next, next, next diyerek devam ettiğimizde harika. Peki. Evet, mavi ekran sonrası yeniden başlatalım. Böylece açılış ekranını da aslında görmüş oluyoruz. Uygulama yöneticisini tekrardan bir açalım bakalım. Reactus'un uygulama yöneticisinde bir de temalar var. Mesela şöyle bir bakalım. Windows XP'den bir Luna teması demiş. Bunu bir kuralım bakalım. Microsoft Evolu'yu kabul ediyor muyum? Herhalde ediyorum büyük ihtimalle. Bu bakalım gelmiş mi temamız? Görünüm, görsel tarz, Windows XP. Çok güzel. Görsel olarak gerçekten bir Windows XP deneyimi yaşatıyor. Reactus'un uygulama yöneticisinde test edilmiş uygulamaları indirip kurabiliyorsunuz. Ama benim asıl merak ettiğim konu çok fazla bilinmeyen, kıyıda köşede kalmış uygulamaları acaba Reactus çalıştırabilecek mi? Bunu denemek için benim firmamın olduğu dönemde kendim geliştirdiğim bir arşivci diye bir yazılımı kurup görmek istedim. Ticari bir yazılım bu. InnoSetup ile hazırlamıştım bu kurulumu. Burada tam kurulumu seçerseniz arka plana bir MySQL sunucu kuruyor ve bir Windows servisi olarak da başlatıyor. Bakalım ne olacak? Kur diyelim. Şu an için dosyaları sorunsuz olarak kuruyor görünüyor. Programı şimdi çalıştırın diyelim bakalım. Evet, ana ekran geldi. Şurada bir giriş yapalım bakalım. Parola da arşivciydi. Lisans istiyor, evet. Kendi yazılımınızın sizden para istemesi de değişik bir duygu ama evet, şöyle bir lisans anahtarı ben buldum, doğrula diyelim ve giriş yaptı. Bakalım program işlevsel olarak çalışıyor mu? Evet, yani MySQL sunucusuna arkada bağlanmış gözüküyor. Şöyle bir kaydı açalım bakalım. Burada bazı görsel bozukluklar var ama bunun düşük çözünürlükten kaynaklandığını tahmin ediyorum. Mesela başka kayıtlara girelim. Genel olarak sorunsuz görünüyor. Açıkçası custom bileşenler de içeren bir uygulamayı, bilinmeyen bir uygulamayı da Reactus'un çalıştırmış olması beni şaşırttı. Yine denemek istediğim Delphi'nin o dönem kullandığım bir 7.2 Lite Edition'ı var. Bakalım bunu kurup çalıştırabilecek miyiz? Dosyaları sorunsuz şekilde ve hızlıca kuruyor görünüyor. Finish diyelim bakalım ve başlat menüsüne gelmiş mi? Delphi 7 Second Edition 7.2 bir çalıştıralım. Bu da arkadaşlar yine başarılı bir şekilde çalışıyor görünüyor. Hatta ben Run butonuna bastığımda derleyip uygulamayı çalıştırıyor görünüyor. Bu açıdan da ben yine başarılı buldum. Zaten aslında kendi uygulama mağazasında da Lazarus mevcuttu geliştirme araçları arasında ki bu da Delphi'nin çapraz platform bir implementasyonu aslında. Diğer yandan yine internette gezinmek isterseniz web tarayıcıları var. Ancak bu web tarayıcıları 32 bitlik eski sürümler. Mesela şuradan kurulabilir uygulamalardan Chrome'u görüyorum ben web tarayıcı olarak. Chromium var. Mozilla Firefox var mı ona bakalım. Evet, Mozilla Firefox'un 28 ve 48 ve 52 sürümleri var. 52 ESR sürümü. Bunu bir kuralım. Kurulum, standart kurulum diyelim. Devam edelim. Launch Firefox Now. Tamam diyelim. Ve gayet sorunsuz bir şekilde açıldı. Şöyle modern bir web sitesine girmeye çalışalım. YouTube'a mesela alalım. Please update your browser uyarısı çıkıyor ama remind me later dersek burayı atlayabileceğimizi tahmin ediyorum. Evet, mesela şuradan bir istem yazalım. Sayfalarda görsel olarak bazı bozukluklar var. Nesneler ikişer defa görünüyor. Bir videoya tıklayalım bakalım açılacak mı? Yine bazı bozuklar görüyorum sayfada ama genel olarak video izlenebiliyor, görünüyor. Reklama atlayamıyorum. Skip tuşu çalışmıyor.
çalışmıyor. Evet, videoyu oynatıyor görünüyor. Tam ekran yapabiliyor muyuz? Evet, tam ekranda yapabiliyoruz. Yani web'i görsel bazı bozuklukları dikkate almazsanız belki işinizi görecek şekilde kullanabilirsiniz gibi duruyor. Arkadaşlar, Reactos'un hala alfa sürümünde olan deneysel bir işletim sistemi olduğunu göz önünde bulundurun ve canlı ortamda özellikle hassas verilerinizi içeriyorsa asla kullanmayın. Windows olmayan bir işletim sisteminde Windows uygulamalarını çalıştırmak gibi bir ihtiyacınız varsa bunu herhangi bir GNU Linux dağıtımı üzerinde Wine uyumluluk katmanı kullanarak başarıyla yapabilirsiniz zaten. Sizin Reactos deneyimleriniz varsa yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.